Urang kudu yakin pasti. Kana kamurahan Gusti, kana kamurahan Gusti. Urang daek kahayangna tinggal daek migawena geuningan mah tah di kabul maksudna. Motor gali hate wening. Jadi ini yang ngebabat hutan. Luntur gali hate wening disarang ku sabarang. Bapak Dalang Pudin oge hadir. Udah Kang, kayak gini mah langsung kita matiin aja Kang. Duduk dulu, duduk dulu. Melepas ridang dosa sang kanjang teng, sang kanjang teng seuyuna. Tarabiha kauna jang batur sabilulu. Tarabiha kauna jang batur sabilulu. Hiburan, hiburan. Bagus panggilan. Ayah, tutu. Bagus ketua. Ye, ye, ye. Bagus ketua pembagi. Ada anu mana Jang tinggi di sisi cai. Tutu, itu. Tunggu saya manuk nama. Tunggu saya manuk. Adalah Gusti Yang Widi. Bagus ketua pembagi. Gusti Yang Widi. Adalah Gusti Yang Widi. Bagus ketua pembagi. Melepas ridang dosa sang kanjang sauyun. Tutu, enak. Tarabian kaona kaona. Pak Agus ketua pepadi deui. Aturan eta eta hiburan kurang hiburan. Pemilik kepala kawin bagus ketua pepadi. Orang Marrakas juga ada nih. Orang Marrakas hiburan. Orang Marrakas Tutu, enak. aturan aturan Hey. kapayun. Boleh request lagu, boleh. Mun hurung di panggung, hurung kerasa kanu asik. Bagus ketua Pepadi ini, hurung kerasa kanu. Apa dalam sawah Selajengna Aya Aya Padalang Pudina. Urang kudu yakin pasti. Bagus lagi ngerogoh. Bagus kata Pepadi. Hiburan. Eh. Duit Eh. Eta Aturan apa deui. Ketua Pepadi Timur ada boleh boleh. Pepadi kurang hiburan. Ah, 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 ah. Urang pikir sisi deui. Pino Aya sayang manukna. Adilna Gusti Uji. Badalang Pudina Cijengkol. Ada Anu mana. Kanu jauh sok di bulan. Pamana meja anu ada. Nyanggakeun sadaya-daya di ati saparakanca. Buta buta pati jalinggra, iblis iblis pating puringis, setan pating puringa, ya pating puringa. Bersuara kala maruca. Hei sampean, nama sampean teh siapa? Nama ku Bratasena. Emang ada apa? Asal dari mana sampean? Asal aku teh dari Astinapura. Emang ada apa sampean nanya-nanya aku? Waduh, waduh, waduh. Siapa ini yang nyuruh ngebabat hutan ini? Tahu kan akibat hutan teh kalau digundulin bakal jadi longsor, bakal jadi banjir. Apalagi banjirnya banjir bandang. Paling ke sampean yang kebawa air. Hutan teh makanya harus dijaga. Harus dijaga baik-baik, harus dilestarikan. Jangan dibabat atuh. Udah Kang, orang kayak gini mah mending kita matiin aja Kang. Kita bakar, kita cincang. Mana badannya gede banget Kang. Enak ini mah Kang kalau dibikin sate bakar. Oh. Nah, pokoknya kagak habis 3 hari itu mah kalau dipanggang. Coba-coba, gak coba kenapa bangsat? Wah. Sayang nih sayang. Lawan, lawan. Bangsat sampe. Waduh, waduh, waduh. Waduh, ayo hidup lagi. Ayo, ayo Kang. Ayo maju, maju, maju. Bangsat. Biar mati sampean di tangan aku. Waduh Kang. Ayo Kang, hidup lagi Kang. Ayo Kang, kita serang Kang. Mati sampean di tangan aku. Iya. Hilangnya Kalamaruca dan Kalamaruci. Menurut cerita, Kalamaruca dan Kalamaruci adalah Batara Indra dan Batara Bayu. Cangkelek Maliwarna, Batara Indra dan Batara Bayu keluar. Waduh, Eyang, maafin kaula, Eyang kaula. Gak jadi soal anak ua. Duduk Bratasena, duduk, duduk, duduk. Kenapa Eyang ada di mari ini, Eyang? Jadi sebenarnya teh ua ada di sini teh lahir dari doa ibu sampean. Makanya itu doa ibu teh penting, Bima. Waduh. Ya makasih wa Batara Indra. Tapi Eyang juga ada bekal buat sampean. Apa itu, Wak? Aku udah dapet snack dari tadi teh. Ih, bukan itu. Bekalnya teh gada rujak polo. Baik bakal dikeluarkan sama Eyang. Nih pusakanya gada rujak polo. Apa bedanya sama rujak bebek ini, Eyang? Ih, beda ini mah. Ini teh gada, bukan buah-buahan. Ini teh pusaka kedewaan. Silakan diambil Batara Sena. Baik, bakal diambil sama aku. Kaulah permisi, gua bakal pakai gada ini buat membabat hutan. Eyang juga pakai Bratasena. Mundurnya Bratasena yang akan membabat hutan. Ya inilah membabatnya hutan memakai gada rujak polo. Sekarang mah aku punya gadaman. Babat hutan jadi gampang. Iya. Goblok-goblokin bae itu. Pengen tahu ini pusaka segunanya dimiliki aku. Mamah ame sing kanobakeun putus deui putus deui. Randa ini Randa. Ah, ulah wake putus atuh Neng. Tukang nyari tutut. Begat banget. Kunaon? Mamah name siang anu mana Ya. bisa disambung keungeun deui. Aturana mamah name siang. Anu mana mamah namanya? Begat cinta mamah Mesia. Aya. Bareng mamah name siang anu bager soal jinginteng. Selajengna. Mamah name siang deui. Aya. Tong dipake kaulinan. Yang dipake kaulinan. Mun geus mati mamah name siang deui hese mun rek papisah. Tapi ngomong mah mamahna Mesia deui anu bager. Aya. Bola rengeng katalangan jurang. Eh. Mamahna Tuh. Mesia anu bager. Sok atuh keur hiburan. Montong mamahna Mesia bisikan usap setan. Mamahna Mesia deui anu bager komo deui. Selajengna. Mamahna Mesia deui ngapel dina malam minggu. Apel dina malam minggu. Nu geus ngarti. Ari kitu kumaha? Mamahna Mesia deui. Ah, sok tara daek diganggu. Mamahna Mesia oge aya. Mamahna Mesia deui. Ada. Au, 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 mamahna Mesia nu bager au. bola rek katangan jurang. Mamahna Mesia deui anu sayang sayang. Kanca, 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 kanca. Enak karang mau dada gada rujak polo. Orang mah udah punya Punya rujak. Ya, bukan rujak buni. Wah, beda ini mah. Beda, Man. Bukan rujak bebek, bukan rujak buni. Ini mah rujak polo. Gada ini teh. Rujak bebek emang dicocolin. Baik, aku bakal ngebabat lagi ini hutan. Sampai gundul ini hutan. Waduh. Bakal ku bikin istana. Kanca, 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 kanca. Woi. Lihat aku bakal ngebabat ini hutan. Awas. Maju terus berjuang dan terang. Wah. Mana lagi ini hutan? Bakal aku babat semuanya. Bakal aku babat ini hutan. Wah. Puluhan binatang langsung keluar karena ketakutan oleh Bima. Batek, batek, batek. Macan, macan, macan. Ulah, singa macan. Ulah. Wow. Ulah, ulah. Macan, macan, macan. Singa, singa, singa. Ulah. Hei. Ulah, ulah. Ulah. Wah, hebat ini pusaka dewa teh. Sayang nih sayang. Bima yang tangguh kayak gini pakai dilawan. Aduh, ulah, ulah, ulah. Wah. Mana lagi? Binatang pakai nyerangnya begini. Wah, bangsat. Puluhan binatang keluar karena ketakutan hutannya dibabat oleh Bratasena. Kita ceritakan yang lagi nangisin batu Dewi Windardi, yaitu Aji Bandung Bandawas. Nyai, ini kakang Nyai. Wah. Nyai mangga sayang maka kakang Nyi. Ini sayang Nyai, cinta Nyai. Tobat. Kakang rindu pada Nyai Nyi. Ya inilah Aji Bandung yang sedang menangisi. Dia punya kekasih yang sudah berupa jadi batu.